Nyob rau hauv ib lub zos puag pem toj siab, ces txawm muaj ib tug ntxhais hu ua Khab Lias. Nws yog ib tug ntxhais ntxim hlub thiab zoo nkauj, muaj lub siab dawb siab huv. Thaum nws muaj 16 xyoo, nws tau ntsib ib tug hluas muaj lub npe hu ua Nuj, uas nyuam qhuav mus kawm ntawv nram nroog rov los. Txij hnub nkawd sib ntsib, lub ntiaj teb zoo li nres lawm ib pliag. Lub suab paj nruag hauv ntiaj teb seev yees thiab hnov lub plawv dhia muaj zog kooj. Kab Lias thiab Nuj nkawd sib hlub heev, yeej sib ncaim tsis tau ib hnub twg li. Nkawd sib pauv zog ntws ua liaj ua teb thiab sib pab hauv zej hauv zos. Nuj ib txwm yog ib tug neeg hais lus zoo thiab luag ntxhi rau Kab Lias tias, txawm lub ntiaj teb yuav hloov los kuv lub siab tsuas yog koj xwb. Kab Lias luag ntxhi, nws hlub Nuj yam li lub hnub ci iab rau hauv Kab Lias lub neej. Nkawd cog lus tias yog thaum nkawd npaj tau nkawd yuav los sib sau ua lub neej nyob sib hlub mus kom tag ib txhis. Tab sis peb ua neej nyob yeej ib txwm muaj qhov uas los txiav peb txoj kev zoo siab rau hauv tib neeg lub neej. Txoj hmoo tsis muaj, thaum Nuj muaj 21 xyoos, nws tau pib muaj mob, ib hnub dhau mus lawm zuj zus, hnov tau tias lub zog ntaug lawm tiag tiag, ua pa nyuab nyuab hnov tau tias tshuaj zog tas li. Thaum mus soj ntsuam lawv hais rau Nuj hais tias Nuj tau ib tug mob cancer rau hauv nws cov ntshav lawm. Kab Lias hlub Nuj heev, yeej tsis tso Nuj tseg, niaj hnub tuaj tu Nuj rau tom tsev kho mob, tuav rawv Nuj txhais tes, thiab tuaj hais lus zoo txhawb Nuj lub dag lub zog txhua hmo. Kab Lias hais rau Nuj hais tias, txawm koj mob los kuv yuav nyob ntawm koj ib sab tuav koj txhais tes txhawb koj lub zog mus txog hnub uas tsis muaj wb ob leeg. Tsis ntev tom qab, Nuj lub ntsej muag daj tseem ntshauv ntsho thiab hais rau Kab Lias hais tias, kuv tsis ntshai txoj kev tuag, tab sis qhov kuv ntshai tsuas yog ntshai tsam tsis tau nrog koj nyob, saib koj loj hlob thiab tau ua koj tus txiv. Hnub kawg los txog, hnub uas Nuj tsaug zog mus lawm yam tsis rov tsim. Thaum Kab Lias tuav Nuj txhais tes, hnov tau hais tias Nuj tus me ntsuj plig twb mus lawm. Kab Lias quaj tsis nrov, tiam sis kua muag ntws tsis tu. Tej me neeg zej zog thiab txheeb ze tuaj hnov Kab Lias lub suab quaj ua rau sawv daws nrog Kab Lias quaj. Vim txhua leej txhua tus yeej paub hais tias Kab Lias nkawd txoj kev hlub loj npaum ntuj. Ib tsug 13 hnub, Kab Lias zaum ntawm Nuj lub ntxa, tuav rawv daim ntawv uas Nuj sau ua ntej Nuj yuav ncaim lub ntiaj teb mus. Hauv daim ntawv Nuj sau tias, kuv mus lawm, kuv mus lawm tiag tiag Kab Lias, tiam sis kuv yuav saib rawv koj, thaum koj luag, kuv yuav luag nrog koj, thaum koj quaj, kuv yuav nyob ze thiab tuav koj txhais tes, es thov koj tsis txhob quaj thiab mob txiv lawm, txiv lawm, vim kuv hlub koj tshaj txoj sia, es mam tos dua lawm tiag Kab Lias.